Husi loron 5 fulan Dezembru, tinan 2022, PNTL rejistu kazu asidente 59. Husi kazu 59 ne'e, kanek mane na'in 33 no kanek todan na'in ualu, na'in lima mate. Prosesu tribunál na'in haat no sei prosesu na'in sia. Ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa kuarta-feira semana ne'e, portavós Komandu Jerál PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo Araújo informa, kazu asidente akontese tanba fatór estrada, fatór umanu no transporte rasik ne'ebé kondisaun la aproveita atu movimentu. Asidente fulan Dezembru, hahú husi dia 5 to'o ohin loron, kanek mane 33, kanek todan iha ualu, mate iha lima, prosesu tribunál haat, i sei prosesu hela sia, fatór asidente tanba dalan, fatór ema, no fatór kareta rasik. Balu la iha kondisaun ladún di'ak, sira obriga la'o, ikus mai hetan dezastre, ema balu lakon ema nia vida. Motivu husi asidente hirak ne'e, portavós PNTL husu ba motorista sira atu kontrola an no tula pasajeirus tuir kapasidade transporte. Tan husu ba ita-nia kondutór sira, ita-nia motorista sira, ou kareta-na'in sira, wainhira atu utiliza kareta karik, ou tula pasajeiru sira karik, ida labele tula liu kapasidade kareta nian, balu labele tula sa'e fali iha kareta leten, jadi ema impaktu ba iha asidentes. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.